Ya, bujur, i bas kesempatan enda, i bas acara kita erjaga-jaga i bas begini enda. Perlebe tetap kita ngataken bujur man Tuhan. Erdandanken si teh si gejap maka perjumpanta pe bas begini enda, enda kerina rencana ras keputusen Dibata. Rana i bas ukur ras toto kami, maka sada nge enda kerina kami serayan Tuhan. Aku bas begini enda lebih ateku menekanken ku bas kesan-kesan ras pertua emeritus enda. Sebab adi kata Dibata ningen, tuhu makana adi sanga seh bas kita kecedan bagenda, tentu kita pe ceda ateta, morah ateta. Tapi dah kami keluarga si lebe-lebe kami enda, e me bagi kata persip ngerana pertama ndai keluarga serayan Tuhan. Keluarga pengurus PJJ, keluarga Adi Nora, pengurus Saitun, lit ka serayan Tuhan, ketua runggun ka, bage ya. Jadi, ya, kuakap adi kerna kata Dibata, adi tengah jabu enda, enggem cukup mehumur perturahna. Ai la nina kalak erdandanken idah kami. Makana, ya, si kubelasken e enggo meteh abdi ahe ateku bage. Makana, anak bage gia sitik-sitik ate kami, ban kami kata kami man bandu. Aku menilai arah sisi si deban. Adi penatap kami man bandu kam keluarga Tarigan mergana, keluarga pertua emeritusta enda, kam kalak si sangap nge. Engkai? Si pertama lebe ngadap pertuanta enda ku Dibata, la siksana kam sada pe. E lebe pertama. La siksana. Artina la man adep-adepenndu tahun ku tahun. Abad pertunduhndu. Ai makana iulangndu jabundu. Lang. Kerina perkuah ate Dibata e. E maka si peduaken, kam idah kami uga pengepkep pertua emeritus enda luar biasa. Ai idah kami ka nge, uga pengepkepna kam kerina, telu kam dilaki, telu kam diberu. Kuakap ras kempu e pe kuakap ikut bahan. Ai katakenlah bujur man Tuhan, bage luar biasana sekalak bapa i tengah-tengah jabu. Marenda lit tema apa, PA Mamre, Mamre idaman nina. Kuakap pertua emeritus enda, ai enggo masuk je. Uga idah kami kam ikepkep pertua enda. E makana i bas si enda, tuhu adi kerna kecedan e pastilah. Tapi nen sisi baikna uga perkuah ate Dibata man bandu. Ibereken Tuhan man bandu sada bapa si luar biasa bas kegeluhenndu. Enggo ka kam erjabu kerina, cuer metua emeritus enda nina kalak Karo, sendah kita enda ras pagi enda pulung kinipulungenta enda tawa tangis. Bage ia adi kalak Karo, kataken enggo cuer metua ia. Bage ia. Jadi bas si enda makana, di balik makana lit kecedan enda, tapi nehenlah uga perkuah ate Dibata, keleng ate Dibata man bandu kerina. Bage maksudku. Ai makana terjeng bage kop adi kerna kata Dibata. Aku ateku nuriken sitik kenangen ras pertua enda. Tahun 1994 aku terpilih jadi serayan i GBKP Pasar Pitu Namo Serit. I bas penangkuhen pertama enda masuk aku bas BP Runggun sebagai wakil sekretaris Runggun. Sekretarisna e me pertuanta enda, pertua emeritus enda me sangana sekretaris Runggun si terpilih. Aku wakil, janah sebagai ketua Runggun, e me pertua emeritus Bapa Septi Barus. I perpulungen Namo Serit nari, si enggo leben ka idilo Dibata. Jadi, mulai jenari kami enggo ras melayani ras pertua enda. E makana piga periode depanna, terpilih ia jadi ketua runggun, terpilih aku jadi sekretaris runggun. E makana adi pelayanan pertua enda, adi aku, artina lagi 100 persen, ya hampir-hampir 100 persen kuangka. Janah kugejapken maka pertua emeritus enda e me gurungku i bas pelayanen. E maka sanga terpilih pe aku jadi ketua runggun, ia ide-idena kubahan bagelah. Kai si bahan pertua enda kuciplak i bas pelayanen. Bage me ia. Makana, adi kenang ras pertua enda, i bas pelayanen enda, ai si kuidah, makana ia luar biasa i bas pelayanen. Sada jadi cataten man bangku, kai nina pertua enda si kujemak seh ku bas wari enda. E me nina, si la banci ilupaken i bas gereja enda, si anu nina man bangku, bas kami ercakap-cakap. E me, uga kita menjalin persadan i bas gereja enda. Makana lit merenda konflik sitik i bas kelasita enda. Tapi pertua enda alu tegas ngataken makana, persadalah kita kerina. Terbukti makana Runggun Pasar Pitu Nemu Surau, apa, Runggun Pasar Pitu Nemu Serit enda solid. La, artina terganggu i bas pelayanan-pelayananna. Jadi bas si enda makana, kai si bahan pertua enda, makana i bas pelayananna enda, artina i bas kai si dah si mehuli kai si bahanna enda, marilah enda si terusken uga luar biasana i bas pelayananna. Jadi bas si enda makana jadi contoh man banta kerna kai si nibahan pertua emeritus enda. Jadi, kita pe selaku serayan Tuhan i bas si lit i bas paksa enda, makana, ya, pertua enda enggo ngadap ku Dibata, pagi pe si teruhken ia ku bas ingan peristirahatan sementara, tinggal kita i bas pelayanen. Marilah, ya, kai si enggo ibahan pertua emeritus enda jadi teladan man banta i bas runggun, gelahna enda ka banci si teladani i bas pelayan-pelayanenta. Jadi bagenda me, ningen kami, khususna i bas sektor Efrata lah, ka deba makana kami turut erceda ate, janah, ya, Dibata si mpegegehi kam keluarga. Dibata si mereken pengapul si tuhu-tuhu. Gelah alu bage makana i bas wari-wari si reh enda tetap semangat bagi si enggona, khususna i bas melayani Tuhan. Adi kerna bibi Nora, ai pe kuakap bagi katangku ndai, labo banci gedang kal ituriken kerna kata Dibata erkiteken ia mulai kin aku jadi serayan Tuhan, enggo kutandai ia ras pertua enda, uga luar biasana ia bas pelayanen, uga ia menopang pertua enda pe i bas pelayanenna kerina, bage pe i bas ia sieteh makana ia pe i bas kuta enda jadi pemimpin. Nah, jadi bagenda me, khususna i bas aku pribadi, Dibata si masu-masu kata enda. Bujur. Kami mewakili BPMR, bage pe mewakili kerina runggun gerejanta, ngatakensa ikut erceda ate i bas kelawesen orang tuanta, Pertua Emeritus Tarigan mergana. Ndai enggo erbelas piga-piga teman-temanndu i jenda, maka ngatakensa melala perbahanen si mehuli, si patut icontoh i bas orang tuanta nari. Jadi, enda perlu iteruskenndu, gelahna estafet perbahanen si mulai la ngadi terjeng je saja. Tapi yakin kami, nterem kam, anak-anak agi kami si tadingken orang tuanta enda, yakin kami ngasup kam nerusken estafet si mehuli guna jelma si nterem, terkhusus pe i bas gerejandu kam sekalak-sekalak. Jadi nin kami, i belas enggo ndai kami mbue erbelas. Kuakap la gia berngi enda, tapi pagi kedun enda yakin kami kai si belasken kami ndai banci nge mulihi ka teringet i bas pusuh perukurndu sekalak-sekalak. Tapi adi mungkin sendah tah la gia teralokenndu. Jadi sekali nari nin kami arah runggun gereja turut berduka keluarga, termasuk pe nini nin kami sekali, sehat-sehat kam kerina, ersada arihndu i bas penadingken orang tuata enda. Bangga kam seharusna adi sektor Jerusalem enda, orang tuata enda denga ngenca sekalak emeritus, adi la kusilap. Sekalak emeritus, ia denga sekalak. Jadi, la kerina kita banci serayan Tuhan pe, langa tentu pasti seh ku emeritus. Tapi orang tuata enda enggo seh dalanina, e sada kesangapen, sada kebanggaan man bandu keluarga. Sinihamati kami, kam BPMR ras bage pe kerinana teman-teman kami sepelayanan i bas Runggun Namosuro, si enggo mereken waktu man kami i bas Runggun Bangun Mulia nari. Jenari sinihamati kami kam kekelengen kami, keluarga besar Tarigan mergana. I bas paksa enda, i jenda kami pajek cinder teman-temanndu i bas Runggun Bangun Mulia nari, i ja kehadiren kami enda tentu erkiteken kami apa kesempaten enda. Pertama, ikataken kami maka kami i bas Runggun Bangun Mulia nari ngataken ikut ermorah ate i bas kelawesen orang tuanta Pertua Emeritus Tarigan mergana i bas wari si nderbih. Kehadiren kami i bas ingan enda erkiteken kekelengen kami Bapa Pangeran Tarigan sekeluarga. Ia e me sekalak ketua Mamre Runggun Bangun Mulia. Jenari kekelengen kami enda, Bapa Pangeran Tarigan, ia sekalak naras, erkiteken Nande Pangeran, ia sekalak diaken i Runggun Bangun Mulia. I bas paksa enda ate kami ngangkatken sada ayat man bandu i bas keluarga Tarigan mergana, si ibuat i bas 2 Timotius 4 ayat 7. Nina, "Enggo kupala-palai i bas perlumban e asa gegehku, janah enggo seh aku ku bas garis batas, janah tetap kugelem kiniteken." Enda me pesan Rasul Paulus nandangi Timotius. I ja ipesankenna man Timotius gelah Timotius me ngelanjutken pelayanan. Bage me pe orang tuanta enda. Ia enggo seh ku garis batas. I bas perjuangenna enggo nde nterem si ngerana. I bas Runggun Namosuro nari. Uga kerna pelayanen orang tua kekelengenta enda. Baik i tengah-tengah gereja GBKP, bage pe i tengah-tengah kuta enda. Janah teridah pe buahna arah kerina kam keluarga Tarigan mergana. Maka kerina kam paguh i bas kiniteken. Iakap kami teladan si ibereken orang tuanta enda, enda la hanya contoh si mehuli man bandu keluarga. Kami pe si megi-megi malem ate kami. Mbera kami pe teman-temanndu i bas Runggun Bangun Mulia nari ngasup bage orang tuanta enda. Toto kami kerinana teman-temanndu, gelah kam keluarga Tarigan mergana tetap megegeh, mindo gegeh man Tuhan. Tuhu morah kal nge enda ateta i bas kelawesen orang tuanta enda, erkiteken enggo melala kenangen-kenangen si mehuli. Contoh-contoh si mehuli isehkenna man bandu, keluarga, anak, terus ku kempu. Dage, mari dage siikuti kai si enggo ibahanna si mehuli, sipraktekken i bas kegeluhenta. Sebab nina i bas Masmur 90 ayat 12, maka gendek kal kepeken umur manusia. Si penting, labo masalah gendek ntah gedang umur, tapi uga kita mentasi umur si ibereken Tuhan man banta. Tetaplah kita paguh i bas kinitekenta, i bas kita ndalani kegeluhenta kerina. Man bandu, mami, ningku sekali, megegeh kam. Nora i tengah-tengah jabu emeritus enda. Tek kami, kam pe paguh erkiteken teridah serayan Tuhan i bas jabu enda, pertua emeritus enda pe megegeh ia i bas pelayanenna enda kerina, tentu la lepas i bas dukungenndu nari. Bage pe man anak-anak kerinana. Ndai ibegi kami maka kam keluarga serayan. Bujur ninta man Tuhan i bas sada enda. Arapenta gelahna jenda nari tetap ku lebe, la teridah orang tuanta enda enggo lawes nadingken kita. Perpulungen si erceda ate, jenda kami bas sektor 5, Runggun GBKP Deli Tua, i ja kekelengen kami Bapa Tio Tarigan, si lit bas PJJ sektor 5. Amin pe ia enggo ndauh i Malang, tapi tetap denga ia i bas sektor 5. Jadi i jenda kami PJJ sektor 5 ngataken turut erceda ate i bas kelawesen orang tua kekelengenta enda. I ja ibegi kami ribi berita bahwa bapanta enda enggo ngadap ku Dibata. Jadi, ola aru nari ateta, sebabna bapanta enda lawes i bas kiniteken. Enggo malem atena, enggo cawir metua ia. Jadi, i jenda man banta kerina anak-anakna Tarigan mergana bage pe beru Tarigan, permain ras pe kela, tetaplah kam paguh erkiniteken nandangi Dibata, usihlah uga orang tuanta enda. Jadi kami pe i bas PJJ sektor 5, labo beluhsa gedang ngerana, tetaplah kita erpengendes man Dibata. Bujur. Pujilah gelar Tuhan, si nihamati kami kam keluarga Tarigan mergana. Kami tedis i jenda mewakili serayan sekaligus mewakili kerina ngawan perpulungen i runggun GBKP Deli Tua nari. I bas orang tuanta Pertua Emeritus enggo ngadap man Tuhan, tentu secara manusia aru janah kehilangen kal kita. Tapi ning kami, orang tuanta mate secara kedagingen, tapi nggeluh i bas kiniteken bage pe spirit, semangat si nitadingkenna nandangi kita, terlebih nandangi kam kerina keluarga Tarigan mergana. Pelayanan i masyarakat si betul-betul mendedikasikan dirina guna pelayanan nandangi kalak si nterem, bage pe pelayanan nandangi Tuhan. La ia mate secara semangat si nialoken kita si bas paksa enda pe. Kami pe i bas runggun GBKP Deli Tua, tentu morah ka nge ate kami, tapi bangga kami meteh orang tuanta enda orang yang luar biasa. E maka man kam kerina keluarga, terlebih nande bage pe nora i bas Pertua Emeritus enda. Bage pe nai kekelengen kami, kita i bas perpulungen i runggun GBKP Deli Tua. Kekelengen kami Bapa Putri Sembiring bas sektor 3, bage pe kekelengen kami Bapa Tio Tarigan si sektor 5 amin gia tading i Lawang, Jawa Timur. Ate kami kai si nanamindu bage kami rasaken kami i bas paksa enda pe. Ate kami, keluarga si kalak erkiniteken, berbeda nge pandangenna nandangi ngalaken kematen. Aku nggeluh guna Tuhan, janah mate reh untungna. Luar biasa kalak Kristen ngadapi kematen. Kita sekarajangen tu. Rancangenku e nina Tuhan, la rancangen mabai kam cilaka, tapi rancangen damai sejahtera. Amin banci gia paksa genduari la teraloken kita, tapi nina Tuhan. Sope denga itutup kami, nina Pilipi 4 ayat 13, ngasup aku ngalaken kerina keadaan erkiteken persadanndu ras Tuhan. Jadi tek kami, kam kerina keluarga ngasup kerina ngalaken ceda ate erkiteken persadanndu ras Tuhan Jesus. Amin. Ras kita ertoto. I bas ujungna kata pengapul, pergegeh, si nisehken anak-anak Tuhan, subuk arah Runggun Bangun Mulia, bage pe Runggun Deli Tua, rikut pe ras anak-anak Tuhan si lit i bas Pasar Pitu Namosuro enda. Kerina kami encidahken ikut erceda ate i bas kelawesen orang tua bapa kekelengen kami, Pertua Emeritus Tarigan mergana. E maka i bas kerina si enggo erbelas jadi gegeh pengapul man kerina keluarga si tadingken, gelahna keluarga si erceda ate pe lampas terapul, jenari tole pe banci iangkaina kerna erti kematen ras kegeluhen i doni enda. Bage pe, o Tuhan Dibata, i bas wari si pepagi enggo sue arih anak beru ras runggun gereja, ilakoken me acara peradaten, rikut pe ras liturgi penguburen. Bahanlah, o Tuhan, i bas kerina rangkaian acara wari si pagi, erdalan kerina alu ratur dingen alu mehuli, la encedai ku bas kiniteken. Bage pe i bas liturgi penguburen si niaturken runggun gereja pe, banci ka iaturkenna alu mehuli, seh pe maka kerina bagian liturgi penguburen guna pengapul man keluarga si erceda ate tengah-tengah jabu enda. Bagem Tuhan, secara khusus nandangi kerina keluarga, nora, anak, si dilaki ras si diberu, kela ras permain, rikut pe ras kempu-kempu, si terutama si nggejapken kehilangan sosok seorang bapa i tengah-tengah jabu enda. Tuhan tetap si pegegehi keluarga enda, gelah malem atena i bas penegu-negu Tuhan. Teridah ia i bas sikeleng-kelengen, siajar-ajaren, dingen teridah i bas kerina anak-anak si dilaki ras diberu, tetap ncidahken kasih sayang man nande tengah-tengah jabu enda. Bagem Tuhan, i bas kerina kegeluhen kami, iendesken kami ku bas keleng ate Tuhan, Dibata si masu-masu kami, si naruhken kami ku jabu-jabu kami alu dem kejuah-juahen. Wari si pagi pe banci ka kami ras pulung i jambur kuta Namopuli enda. Endam Tuhan sembah toto kami, isehken kami ku Kam, i bas sada gelar Tuhan kami Yesus Kristus, si enggo ngajari kita erban pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, GelarNdu perbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibahan Kam bas percuban, tapi olangilah kami bas si jahat nari. Sebab Kam si mada kerajaan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Jadi, bagenda nca acara banci silakoken kami i bas si dua runggun, e maka iendesken kami mulih man anak beru. Nde, sisalami. Lis kam kerina, keluarga gelahna perpulungen mulih, ntah pe ku darat, ngisap-ngisap. Nde, ja kam ndai anak beru, takal nde. Ia, bujur ban kataken kami man bandu kam runggun gereja, banci kam sisam salamen. Ia, man bandu runggun gereja, enca dung kam simsam salam mis kam ku darat. Man banta anak beru mi tertama teh runggun gereja. Ya, semangat dari kami runggun Mekatani Merindal. Serkali kubikin nih. Ya, ya.